Ідэя такіх незвычайных спаборніцтваў належыць супрацоўнікам упраўлення ўнутраных спраў, а дакладней, упраўленню па грамадзянстве і міграцыі. Менавіта гэтая служба кантралюе прававы стан замежных грамадзян на тэрыторыі вобласці. А каб праца была эфектыўнай, адных афіцыйных стасункаў мала, вырашылі праваахоўнікі. Очень многие представители управления внутренних дел увлекаются теннисом, и они, зная, что особенно студенты из Китая являются ярыми поклонниками этого вида спорта, вот предложили провести такие соревнования. У ідэі правесці турнір ёсць свой аўтар. Гэта Аляксандр Томашаў, начальнік упраўлення па грамадзянстве і міграцыі Брэсцкага аблвыканкама. Идея появилась еще в 2013 году, когда мы начали проводить турниры по мини-футболу среди иностранных студентов, которых у нас в Бресте все больше и больше было представлено. Тогда было, по-моему, три страны, сейчас уже 30 стран, поэтому есть с кем работать и есть куда стремиться. Гэта не першыя спаборніцтвы, у якіх удзельнічаюць студэнты-замежнікі. Напрыклад, ужо на працягу 5 гадоў праводзіцца турнір па міні-футболе паміж супрацоўнікамі міліцыі і студэнтамі-пушкінцамі. У тэхнічным жа універсітэце гэта пакуль ноу-хау. Але, мяркуючы па ўсім, турнір тут прыжывецца. Мини-футбол нам дал толчок, вот, когда мы собирали иностранных студентов, а потом начали уже в нашем чемпионате стали участвовать и женские сборные, и, значит, студенты белорусские, и БРСМ. Каманда студэнтаў-замежнікаў складаецца з васьмі чалавек, якія прадстаўляюць пяць краін. Гэта Ліван, Судан, Лівія, Кітай і Егіпет. Ребята готовились 2 месяца. Вот, несмотря на то, что у них были каникулы, сессия, они каждый день приходили, играли в настольный теннис между собой, между нашими белорусскими студентами. И вот таким образом мы подготовили команду из представителей из пяти иностранных государств, которые сегодня участвуют вот в этом соревновании, в этом турнире. Хтосьці з іх ужо гуляў у пінг-понг раней, а хтосьці вырашыў паспрабаваць свае сілы толькі цяпер, падчас турніру. Это как хобби, мы играем в футбол, но теннис тоже очень хорошо играет. Вот, поэтому сложности. Очень хороший турнир идет сегодня. И думаю, что ну, кто выиграет это, он молодец, потому что очень трудно тут. Па выніках круга перамога засталася за камандай упраўлення ўнутраных спраў. Але і студэнтам не варта хвалявацца, бо галоўнае — удзел, набыццё новага вопыту і, вядома ж, сяброўскіх сувязяў. Ірына Карольчанка, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».